Регионы разамонӕг Сергей Меняйло фембӕлд ӕппӕтуӕрӕсеон наукон-практикон конференцийы архайджытимӕ Дзӕуджыхъӕуы. Дины кусджытимӕ дзырдта сӕ куысты ахсджиаг социалон ахадындзинадыл. Форумы уыдысты пысылмӕтты управлениты муфтитӕ, ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ахуыргӕндтӕ. Ныхас кодтой ӕхсӕнад, хицауад ӕмӕ алы конфесситы ӕнгом ӕмгуыстадыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой граждайнаг хиӕмбарынад, уырнондзинады хуыздӕр миниуджытӕ ӕмӕ раст хъомылады мадзӕлттӕм. Конференцийы аразджытӕ сты Уӕрӕсейы президенты администраци, Цӕгат Кавказы пысылмӕтты координацион совет ӕмӕ нӕ республикӕйы пысылмӕтты управленийы минӕвӕрттӕ. В основе мира, мирного и благополучного существования любого государства лежит духовное начало. И мы это с вами все прекрасно понимаем. Это скрепы, которые объединяют общество в единое целое. И только объединяясь целое, общество и государство добивается успеха. Это взаимопонимание сегодня лежит в основе нашего духовного единства, наших общих нравственных ценностей, таких как уважение к близким и соседям, патриотизм и любовь к Родине, которая у нас для всех одна. Добрососедство, сотрудничество народов, религии и конфессий – это лучшая основа для мира, согласия и стабильности в нашем обществе. Рӕстӕгмӕ кредиты фиддонтӕ фӕуромын, уыимӕ сын сӕ бӕрц фӕкъаддӕр кӕнын. Ахӕм фадат фӕзынд кредитон каникулты фӕрцы. Ног фӕтк хаудзӕн ацы аз фыццӕгӕм мартъийы агъоммӕ адӕм цы кредиттӕ райстой, уыдонмӕ. Фиддонтӕ аргъӕвӕн уыдзӕн иу мӕйӕ 6 мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Ног хуызы ххуысӕй спайда кӕнын сӕ бон у хуымӕтӕг адӕмӕн, хӕдбар амалхъом адӕймӕгтӕн дӕр. Фиддонтӕ фӕстӕдӕр ма ахӕссӕн ис ипотекон кредитты дӕр. Возможность оформления кредитных каникул распространяется на кредиты и займы, размер которых не превышает установленный правительством лимит. В частности, по потребительским кредитам этот лимит составляет 300 тысяч рублей. Для индивидуальных предпринимателей эта сумма составляет 350 тысяч рублей. По ипотечным кредитам в диапазоне от 3 до 6 миллионов, в частности по Республике Северная Осетия Алания, данный лимит установлен в 3 миллиона рублей. По автокредитам эта сумма предельная 700 тысяч рублей и по кредитным картам не более 100 тысяч рублей. Уӕрӕсейы премьер-министр Михаил Мишустин инженерон хызӕгтӕй пайда кӕныны процедурӕ фӕрогдӕр кодта. Ныр электрон тых, хъарм, донифтонгад ӕмӕ доны хызӕгтӕ хӕдзармӕ бауадзынӕн курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Ног гӕнӕнтӕй спайда кӕныны фадат фӕзынд, раздӕр хицауад цы нормативон фӕтк снысан кодта, уый фӕрцы. Ног уагӕвӕрды руаджы арӕзтадон компанитӕ, социалон ӕмӕ промышленнон объекттӕ, уыимӕ хи хӕдзӕрттӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн электрон хызӕгтӕм бафтауыны процедурӕ фенцондӕр ис. Раздӕр хъуыд куыстуатмӕ ӕрбацӕуын кӕнӕ ресурсон компанийы сайты курдиат ныффыссын. Цӕгат Ирыстоны 140 скъолайы ахуырдзаутӕ архайынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы лӕвар рамбулыны турниры футболӕй. Ныртӕккӕ хуыздӕрты ӕвзарынц районты. Финалы архайдзӕн 12 командӕйы. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Регионы сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг Гӕззаты Юрий пресс-конференцийы ӕрдзырдта футболы рӕзтыл Ирыстоны. Ерысты сӕйраг нысан – сывӕллӕтты спортмӕ ӕмхиц кӕнын. Финал фӕнд кӕнынц футбол Академи Аланийы саразын. Ахӕм турнир фӕнд кӕнынц баскетбол ӕмӕ футболӕй аразын. Турнир организован именно для этих школ, в том числе и для Академии, для всех школ спортивных трех городских и всех школ республиканских, для того, чтобы тренеры, тренеры от 7 до 10 лет, 10 возрастов, чтобы они ходили, смотрели и отбирали. Безусловно, это селекция для тех школ, и я думаю, что и для детей это очень хорошо. Я же говорю, даже где-то есть село в каком-то районе, да, и ребенок может быть там талантлив, мы не пропустим этого толка. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕй бахизын, зынгсирвӕзт ма руадзын ӕмӕ донивылдтыты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын. Ирвӕзынгӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой граждайнаг хъахъхъӕнынады системӕйы куыст. Дзуапдӕттӕг хайӕдтӕ хъуамӕ архайой ӕвӕстиатӕй ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг Александр Харужи специалистты цӕттӕдзинадӕй разыйӕ баззад. Ӕдӕппӕтӕй сбӕрӕг кодтой 65 ирвӕзынгӕнӕджы арӕхстдзинад ӕмӕ федтой техникӕйы дыууын иу иуӕджы уавӕр. Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы хӕдзӕрттӕм хӕстӕг сӕвӕрдтой хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ. Ногдзинад цӕрджытӕм цӕрджытӕн ницы пайда фӕцис, хъаст кӕнынц быроны сымагӕй. Фарстайы фӕдыл ӕххуысагур фӕцыдысты дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Уый фӕстӕ сын контейнертӕ сӕ хӕдзарӕй дыууын метр дарддӕр сӕвӕрдтой. Домӕнтӕ куыд амонынц, афтӕ. Фӕлӕ цӕрджытӕ уӕддӕр разы не сты. Цӕй тыххӕй, уый фӕдыл нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы хӕдзары цӕрджытӕ алы райсом райхъал вӕййынц бырон ласӕн хӕдтулгӕйы уынӕрӕй. Рудзгуытӕ куы байгом кӕнынц, уӕд та быроны сымагӕй фатертӕ айдзаг вӕййынц. Ӕмӕ афтӕ ныр цалдӕр мӕйы. Ахӕм уавӕр сывзӕрд быроны контейнертӕ хӕдзары кӕрты куы сӕвӕрдтой, уый фӕстӕ. Раздӕр фӕндаджы был лӕууыдысты. Сӕйраг уынгтӕй ист ӕрцыдысты, цӕмӕй горӕт аивдӕр уа. Фӕлӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ хъаст кӕнынц. Полгорода, по-моему, в наш двор возит этот мусор свой. Вот этот огромный дом, у них по техническим причинам, у них арки. Видите ли, мусор, не может мусоровозка заехать из-за этих арок во двор. И они возят к нам. Машинами разгружают здесь. Мало того, из ресторана по техническим причинам почему-то не может подъехать их машина специальная. И тоже тоннами возят нам каждый день, вот в течение часа можно пронаблюдать, сколько машин проедет, привезет, мешками разгружают здесь. Цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сын дзуапп радтой, санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгонд нӕ цӕуынц, зӕгъгӕ. Быроны бактӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕгӕр хӕстӕг ӕвӕрд ӕрцыдысты. Сӕ хъуыды горӕты администрацимӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтой. Они нам прислали ответ, но абсолютно вообще какой-то непонятно, непонятно о чем. Ответ ни о чем. Значит, из серии того, что либо будут рассматривать... Отписка, да. Ацы фарстайӕн дзуаппагур ацыдыстӕм Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ дӕр. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм сӕ хъус уайтагъд ӕрдардтой. Контейнертӕ хӕдзӕрттӕй фӕфалдӕр кодтой дыууын метры бӕрц. Домӕнтӕм гӕсгӕ афтӕ ӕмбӕлы. Фӕлӕ фарстайыл нӕ сахадыд. Цӕрджытӕ дарддӕр хъаст кӕнынц, Администрацийы специалисттӕ сын ӕмаккаг хъуыды загътой. Администрации будет рассматриваться вопрос установки контейнерной площадки экранированной, то есть которая будет закрытая и с крышей, и не будет допускать каких-то излишних запахов, которые будут мешать жителям указанного двора. Сӕрдмӕ бирӕ нал баззад. Быроны хсӕз бакы ӕмбырд кӕндзысты лыстӕг цӕрӕгойтӕ. Цӕрджытӕ зӕрдӕ дарынц, цы ӕмбӕрзӕнӕй сын ныфс ӕвӕрынц, уый сын иу гыццыл ӕххуыс кӕй уыдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ногдзауы Мадариал журналты кусджытӕ бабӕрӕг кодтой Донбассӕй ссӕуӕг сывӕллӕтты. Балӕвар сын кодтой чингуытӕ, ахорӕнтӕ, кърандӕстӕ ӕмӕ журналтӕ. Уымӕй уӕлдай сын фадат фӕци хи куыстытӕ ныммыхуыр кӕнынӕн. Ныртӕккӕ санаторий Юность ис 100 адӕймаджы, уыдонӕй 70 сты сывӕллӕттӕ. Куы фехъуыстам ӕмӕ сывӕллӕтты ардӕм ӕрбаластой, уӕд нын уыд тынг ӕхсызгон ӕмӕ нӕ литературон журнал Дарьялимӕ бафӕндыд абӕрӕг сӕ кӕнын уый тыххӕй, ӕмӕ кӕмӕн ӕрвыстам журналтӕ Донецкмӕ, уыдонӕй кӕцыдӕр сывӕллӕттӕ абон сты ам. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг хабар сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕртӕн цӕст сӕм фӕдарын ӕмӕ сын ӕй равдисын, зӕрдиагӕй сыл Ирыстон зӕхх кӕй амбӕлди, уый. Я профессионал, зӕгъгӕ, студентты Пӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы ӕрдӕгфинал цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Архайджытӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисынц скъолайы агъоммӕ ахуырады. Мадзал цӕуы университеты ӕмӕ Дӕллаг Новгороды паддзахадон педагогон университеты ӕмгуыстады бадзырды фӕлгӕты. Ӕрдӕгфиналы архайынц фӕндзай аст студенты. Сӕ проекты рахастой къамисы уӕнгты размӕ. Сӕйрагдӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сӕрмагонд урок равдисын. Кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты майы мӕй. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕн магистратурӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм цӕугӕйӕ снысан кӕндзысты льготӕтӕ. Финалисттӕ райсдзысты преми 300 000 сомы. Наши студенты тоже участвуют в этом полуфинале, но по условиям этой олимпиады в вузе, в котором они учатся, они не имеют права проходить полуфинал. То есть наши студенты на базе других вузов проходят. У нас с разных регионов страны проходят. Это и Дагестан, и Дальний Восток, и Москва, и очень большая география. Это, безусловно, дает возможность студентам поднимать уровень образования педагогического и, в частности, в данном случае дошкольного образования. Ӕнтыстджын хъӕппӕристы критеритӕ раиртасын ӕмӕ сыл бакусын. Отхобик бизнес у, зӕгъгӕ, ахуырадон курс цӕуы Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты. Йӕ сӕйраг нысан – фӕсивӕды ӕргом амалхъомады архайдмӕ раздахын, хи куыстуат байгом кӕнынмӕ сӕ сразӕнгард кӕнын. Ахуырты ныхас цыд экономикон, барадон, маркетингы фарстатыл. Мадзал сарӕзтой чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕххуысы нацпроекты фӕлгӕты. Ребята находятся в настолько в динамичном мире, и при этом рынок настолько перенасыщен, что зачастую они, выходя из учебного, из образовательной организации, не знают, чем заниматься дальше. У них бывает какой-то стартап, возможно, помощь родителей, не имеет значения. Бывает даже финансовая какая-то сумма, подушка, но они не знают, чем заняться. Вот подобные курсы, во-первых, помогают найти ту идею, которую необходимо реализовать, ну а во-вторых, конечно же, учат, как это делать. Адӕмон фронты уӕнгтӕ баххуыс кодтой бирӕсывӕллонджын ныййарӕгӕн. Сылгоймаг кредиты фӕрӕзтӕй райста хӕдзар, фӕлӕ йӕ сцалцӕг кӕнын къух нӕ амоны. Активисттӕ бинонты сифтонг кодтой арӕзтадӕн хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕй. Лескены Хъаирты хӕдзар бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Хъаирты Аринӕ рагӕй цы хӕдзармӕ бӕллыд, уый къӕсӕрӕй ӕхсызгонӕй бахызт. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг цардысты сӕхиуӕттӕм. Лескены астӕу чысыл хӕдзарыл бинонтӕ сӕ цӕст рагӕй ӕрӕвӕрдтой. Фӕлӕ сылгоймагыл цард гадзрахатӕй рацыд. Дыууӕ азы размӕ ӕхсӕз сывӕллонимӕ идӕдзӕй баззад. Аринӕйӕн йӕ ныфс нӕ асаст, хӕдзар кредитӕй райста, кусы артаджы станцӕйы. Йӕ мызд ӕрвылмӕйон хӕрдзтыл не ххӕссы. Баххӕст кӕны кредиты фиддон, уӕдӕ йӕ сывӕллӕттӕн хӕринаг уӕддӕр хъӕуы. Сылгоймаджы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты адӕмон фронты уӕнгтӕ. После смерти мужа мы начали строить дом. И так как ну, сложности возникли, нам помогли. Сюда приехали, познакомились, а потом спросили, чем помочь. Поехали, посмотрели дом, где строимся. Активисттӕ ма Адӕмон фронты уӕнгтӕ Хъаирты бинонтӕн ӕрластой ламинат, плиткӕ ӕмӕ сантехникӕ. Баххуыс сын кӕндзысты сӕвӕрынмӕ дӕр. Ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕдзух ӕххуыс кӕнынц, уӕззау уавӕры чи бахауд, ахӕм бинонтӕн. Хъаирти бийнонтӕмӕ ӕрбацудан, ӕхсӕз сувӕллони байзадӕнцӕ ӕнӕфидӕй, хӕдзаргӕнӕг адӕм ӕнцӕ. Ма син мах Юлия Серыхи рӕуаги балхӕдтан стройматериал, ма син сӕ ӕрбаластан. Адӕмон фронты дарддӕр дӕр сӕ хъус дардзысты бинонты хъысмӕтмӕ, кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иннӕ равдыстмӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.